Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum, i Awang Riame, namai keru keu hezie mengeu, ntak mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam Nagaon District ge ziemmename kecharangkâng teitat dau lakbe peliak tewbe fake Indian currency note teleu patme mina hang medaime je Assam Policeme ne nzenai keru keu hezie medai kam mai ge nim de lei ze kacheu de lei. Zai policeme ne sa ze chige penui ne nimme mina hang medaime ruage ze mpeumi mina hangkat zaine mpuimi mina hangkat za Nagaland kau lei ze kacheu de lei. Zai policeme ne aigum ze la lei kacheube seuwang lube luage ze Nagaon District under Kachok Police Station Simalaguri kelo ge operation tew ze peube gene nim de lei ze kacheu de lei. Zai penui dagene fake Indian currency note teleu patbe machine zaine rangkâng ziemmename teitat dau lakbe peliak tewbe nim pat de lei ze kacheu de lei. Zai chuna riaga policeme ne chaume mei kacheube penui zi ze lia merei lei, leuse du investigation za lu ze la lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland gu PHED and Corporation Minister Jacob Zhimomi ne nzenai keru keu hezie medai kam mai ge Indiaram gu Union Minister of State, Ministry of Development of North Eastern Region and Ministry of Corporation BL Verma je peki gene Delhi gene ngau hedau ze nguampau ze sam kaheki de lei ze kacheu de lei. Zai chige sam kahekibe ge state ge dichu nto chu rabe ze cham chambe corporation movement tat hang rabe lam ge ze ngua kampau de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge Assam Public Service Commission, APSCme ne matabam kanrobe Assistant Engineer tabam ze riak teset ze kat lamui lei ze kacheu de lei. Zaine tewdau duime candidateme leine za online gene du aipau Assistant Engineer post hangge ze apply tewdau dui lei. Aipau Assistant Engineer post hangge apply tew ra hangge ze APSCme bau gu official website apsc.nic.in ge nangnui login tew lu ze apply ze tewdau dui lei. Zaine aipau Assistant Engineer tabam hangge registration process ze tettibe keru keu hezie kechum mai ge tewchu de lei. Zaine luai gai de rap ze ndui keu hezie kena riâ lamui lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chagume anui Zeme ruagene engineer kethei luai lume leine aipau Assistant Engineer post tabam kanrobe riak teset ze kat APSCme bau ne let kaibe ge ze apply ze tewdau dui de lei. Zaine aige vacancy tabam kanrobe gu detail ze Assistant Engineer Civil post ze riaksena ze kat, zaine Assistant Engineer Mechanical post ze medai, zaine Assistant Engineer Electrical post ze medai, zaine Assistant Engineer Chemical gu post tabam kanrobe ze kena lamui lei. Zai aipau tabam kanrobe ge apply tewdau duime eligibility gu criteria ze BE, BTech ze kam ra hangge nang gu zaine nang school leisiki tatbe gene hengeutewbe zaine hezai yibe gu discipline ze nang gu zai chi runne mak ze nang tingkum ze ngkai ze kat gene pa ngkang me ngkeu mak ra zaine himreu ze teset gene pa nrei hangme ra himreu ze teset benai ngkai kat lungge runne lu gu lei ze kacheu de lei. Zai aipau peirei nang ne detail chî nsi ra hangge nang lei di zaina APSCme bau gu official website ge gut dezaine ngau kam gu lei. Zaine Assam ge asa lu tewbe tingkum haina chang dibe ngi lube chang dezaina ration card bamme leine hangge subsidized gu rate gene asa zua gai ra hangge kaneube luigum ze Assam gu government ne ration card bamme leine hangge za subsidized gu rate gene asa ze pei gu lei ze kacheu de lei tingkum changna ze ngkai ze medai makum pat dezaine. Zaine aipau lam ge Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam gu Chief Minister ne nzenai kam mai ge mansapaume suage sa ze, makum tingkum changna ze ngkai ze medai gene seu ze Assam ge bam ramme ration card bam leine hangge za subsidized rate gene asa pehit riak kat ge haî kat makna haî kat rengeu ne ngau gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Governor La Ganesan ne nzenai keru keu hezie medai kam mai ge Nagaland ge multi-level car parking complex, Old Medical Directorate site Kohima ge teleu nsap kai ze bambe letpatbe tâtew gai de lei. Zaine chige Governor La Ganesan ne multiple level car parking complex letpatbe tâtew gaibe ze Kohima ge bambe car parking gari tesau bam ze haî kat ze riak teset riâ sau bui lei ze kacheu de lei. Zaine aipau lam ge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne pe gu social media platform X ge du Nagaland gu Governor La Ganesan ne aigum ze program ibe ge wang gai ra hangge hezua gai beibe ziegene pesuiyibe sam du peichang gai de lei. Zaine North East State Assam Nagaon District Rupahi Revenue Circle ge Lat Mandal tâtewbe kau Office of the Circle Officer be zi Satya Narayan Deka ze ’nzenai keru keu hezie medai kam mai ge the Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Teamme ne kecharangkâng lutewbe lam gene ngau lu ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna state ge the Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Teamme ne kecharangkâng lutewbe lam gene government tâtewbe kau mina haî kat ze henai kum tingkum kum 2023 ge ’nzenai ge Satya Narayan Deka ze nîmbe gene chang de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur, Moreh gene hênamkiangna sipai zaine Myanmar kedei gene lungwang ze bam ramme je tew ’nchi chiak ne ra hangge Assam Rifles sipaime ramme ne operation ze peranchi sang ze chuna tewchu ze lamui de lei. Assam Rifles sipaime mina haî na riagum ze Moreh ge ’ndanai ISDPO Police Officer Chingtham Anand ze heluichimakme Kukime gu hênamkiangna sipaime ramme ne kedeu kedeu gimi kapduibe sniper ne kapchat nibe changge lang gai kakdai de lei ze du kacheu de lei. Peranchi sang ze operation tew ze Moreh gene hênamkiangna zaine bam kecham cham Myanmar kedei gene mei zaine keda dabe gene wangme ramme je tew ’nchi rabe lam gene. Zai Moreh SDPO ze kapchat nibe changge peu ze operation tewbe ta Force of the Special Commando, CDO Moreh, Moreh Police, 15 IRB, BSF zaine Assam Rifles sipaime ze tettibe keru keu hezie kat mai ge ai Moreh town zaine bebam kecham chambe ge tewchu di kau de lei ze kacheu lei. Zai chige operation tewtat ze bambe chai sui ze state zai central government gu security forcesme ramme ne hero lu ze ai Moreh Subdivision of Manipur Tengnoupal District ge kambaime Kukime gu hênamkiangna sipai mina hangsena zaine Myanmarme mina hangname je ’nzenai keru keu hezie medai kam mai ’nchat kang ’ngkai ze medai lungge operation tewbe gene nîm de lei ze du kacheu de lei. Zai chige security forcesme ne hero lu ze mina hangsekui Myanmar national kau mina hangna zaine Kukime hênamkiangna sipai mina hangsename je Moreh Subdivision of Manipur Tengnoupal District gene nîmbe ze bebam kecham cham ge operation tewbe gene nîm de lei ze kacheu de lei. Zai mi hangsamme dagene gimi zai pechî ramme ze nîmpat zaine mi hangsamme dagene hênamkiangna pa ramme ze nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zaine chige nîmme mina hangsekuime ze penui tingkum ’ngkai zaine rengeu ze seruk lungge bam kau ramme lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gene chuna ting ge mi dage kedeirei countries pebâm kecham cham tebeitew ra hangge visa, passport ngga leu sedu tebeitew dau duibe countries kui Indiaram gene lamui lei. Indiaram gene kedeirei pebâm kecham cham mi dage tebeitew ra hangge visa zaine passport ngga leu sedu tebeitew dau duibe sekui countries bambe ze Sri Lanka, Seychelles, Maldives, Bhutan, Nepal, Indonesia, Thailand, Fiji zaine New Ireland kedei ze tebeitew dau dui lei. Aigene namai keru keu hezie mengeu, ntak mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.